Nyan. Siapa mau buat apa keudroe? Nyang peuleumah bak awak nyan beumeuho di. Boh leubeh baju lé tupe. Nyang ya putôn dek, ya peuleumah wai beugah droe geuh jok boh lé tupe awak nyoe. Ka meunan, meunan, meunan. Wartawan nyang cerita tu. Kamoe kan nyang cerita. Nyan. Boh peukat. Hah? Kayak mana cara makannya, Nak? Ah, dia boleh. Buah pukat rasa pisang. Buah pukat, bukanya macam buka kulit pisang, lihat ni. Beda pukat tempat lain. Ah, pukat mentega ni. Ni punya bapak ni, bapak ni yang tanam ni. Ada yang kenal nggak Pak Ganteng? Ah, yang makan, eh. Oh, payah até ko. Peue boh lam di até beupukat. Lah, duit aju pajoh. Dah, nyoe, nyoe. Nyoe cara buliek jih, dah kan? Nyoe, wah. Nyang keuh hantai, meunyoe ureueng hantai pajoh, hantai beutupe kap cit beda di jih. Beda. Nyoe, beda pati haba kitab. Buka tupe kap hana rata. Nyang beutupe kap ada mangat pulom. Jadi rupa jih ajudan hanya jiôh. Ha. Cok jih, eh. Hana lam program tapi trok jih. Rezeki nyan, rezeki nyan, ngon. Nyan hana, hana bang nyan, hana, hana meutuho jak.